Arriva da Alcamo, ha fatto scuola in tutta la Sicilia, dico la verità. Signore e signori, un grande applauso per il nostro Gaetano!